Fatma ya kîjan ji wa ya? He, Xalida. Mela Abdkerîm. Mela Abdkerîm. Em dersê dixwînin a Mela Abdkerîm. Dengî wî ye û nizane herhalde de dengê xwe vekiriye ji. Sêde kerem kin. Elhamdülillahi Rabbil alemin, hamden yuafi ni'amehu ve yukafi'ul mezid. Esselatu vesselamu ala Resulina ve nebiyyina Muhammedin sallallahu aleyhi ve alihi ve sahbihi ve sellem. Dersa me îro tefsîra Keşşaf, Sûreyê Tûr, ayeta 21, 22, 23, 24. Xelqê alemê me musulmana muweffeq bike, yardima me bike, li ser taet û îbadetê xwe, fehma kelamê xwe yê qedîm û emelkirina bi kelamê xwe yê qedîm me û ehlê me û musulmana tev şefaeta pêxemberê me ji me re nesîb bike, vê meha Remezanê me ji fiteqayê meha Remezanê bigerîne. Xelqê alemê wellezîne amenû muheqeq ewanê ku ellezîne amenû ewanê ku îmanê anîne we ettebe'ethum zurriyyetuhum û bi îmanê û zarokê wan jî, ehlê wan jî, ewladê wan, zurriyetê wan ê ku sulala wan in, ew jî tabi'ê wan in di îmanê de wan jî yanî îmanê aniye. De îmanayî wekî bi qelb a Ellezîne amenû nîn be jî ew jî xwedî îmanê ne. Xelqê alemê dibê kî Elheqna bîhîm zurrîyyetehum Em leheq dikin bi wan ehlê îmanê, ehlê teqwayê, em zurrîyeta wan a ku ew jî mu'min in û îmana wan, emelê wan weka ê bav û kalê wan nine, Ji bo ku mehzûn nebin û zulmîş nebin, ji bo kêfa wan, sewînca wan tamam tam têkeve ciyê xwe, em wê zuriyeta ewan aba berjêr naynin, em zuriyetê berjor dibin, digîrîne wan. Wema eletnahum mîn emelîhim, em kêm nakin ji wan re, ji emelê wan, Min şey'î ji ti tiştekî ji emelê wan ku em kêm bikin, yanî ku em emelê wan kêm bikin, em wan bînin berjêr bikin, bigihînin zuriyeta wan, em wisa nakin, em belkî zuriyeta wan fadlen minna, yanî fadla ji Xweda, em wan dibin, berjor dikin, digenîn, digihînin abaê wan. Kullu mri'in bima kesebe rehîn. Her şexis, her însankî bi kesba xwe, bi emelê xwe merhûn e. Eger emelê xeyrê be, ew ê Xaliqê alemê xeyrê bidêkî. Eger emelê şerê be, ew ê merrehina wî nayê vekirinê, ew ê têxe cehennema Xweda. Rebbê alemê we emdednahum û evanê ku Ellezîne amenû, em wan teqwiye dikin, em wan zêde dikin bi fakîhetî, bi fêkiya, bi zebze û meywa, we lehmî û bi goşta, mîmma yeştehûne, tiştê ku dilê wan derêkê dilê wan dixwaze, Xaliqê alemê fêkiya û goşta û tişta dide wan. Yetenazeûne fîha û ji xwe re yanî ji hev re teqdîm dikin yanî didine hevdu di cennetê de ke'sen, ke'sa ku tije xemr e, xemrê didine hevdu, la lexwun fîha we la te'sîm, tik xeberdanê ku bi şêwa niha re xeberdanê boş û xeberdanê bê rê bikin û ya xeberdanê ku bikin bibe sebebê gunekariyê, tiştekî wisa di wê xemrê de tune ye. Ve yatûfû aleyhîm û tewaf dikin li ser evanê ellezîne amenû, tewafê li wan dikin xîlmanun, hinekî xizmetçî, lehum ew xizmetçiyê wan in, ne ku ê hînka tên ji wan re dikin, Kenem ewan xizmetçiya lü'lü'ün wekî sedefê meknûnun ku yanî wisa muhafizekirî ne di ciyê ku tê de lü'lü têne muhafizekirinê di qawbî wî de ne eger di çî wî de ne. Di ciyê ku dihat pê rengê wan, porsa wan xweşik dibe, a ew pansebiye jî weka wan in xweşik e. Îcar ewqa xweşik in jî, ya Rebbî em ebdê te ne, meha Remezanê ye, destê me bilind bi bal te ve, tu me xelas kî. Ewqas. Amîn. Wellezîne amenû me'tûfun elâ hûrîn îynîn. Xelqê alemê Wezewwecnahum bihûrîn îynîn yanî em wanên ehlê îmanê, ehlê teqwayê em wan beraber dikin bi hûr û îna ve û wellezîne amenû û evanê ku îmanê anîne em wan jî û beraberê bi wan ve re jî dikin. Xeberê bi wan ve jî dikin. Yanî em wan ewan evê mu'min, ehlê îmanê kamil, mutteqî hem wan bi hûrû'îna ve beraber dikin û hem bi ewan mu'minê hevalê wan re jî wan beraber dikin. Dibê kî ey qerennahum em wan beraber dikin bîl hûrî bi hûrû'îna û em wan beraber dikin Billezîne amenû yanî ellezîne amenû çi ye kî ne? Ey birrufeqaî bi refîqa bi hevala welculesaî ewanê ku bi hev dûra rûnên mînhum ji wan em wan beraberê bi hev ra dikin yanî ku ji bo diha kêfa wan, îştîha wan, zewqa wan diha diha zêde bibe. Çimkî eger çiqas mer di dinyayê de dostaniya mer hebe jî, dostaniya kamil nine, li wê derê daha îştîhaa meriv ji hev re heye, dîtina meriv ji hev re heye, mer dixwaze mer hev bîne, bîna mer daha bi hevdû derkeve. Îca ku em tînin Ellezîne amenû etta bi hûrên îynîn ve dikin, yanî em wan Bi hûrû'îna ve miqarin dikin û bi ellezîne amenû ve jî miqarin dikin. Ûrinekî viya heye? Divê belê. Îxwanan ala sururîn muteqabilîne. Xelqê alemê di sûreyê Hicr di ayeta 47 de ewanê ehlê cennetê wekî birayê hevdû ne li ser texta û li ser seraya yanî cihê îstirhetê miteqabilîne li qarşê hevdû rûniştîne ji xwe re bi hevdû re suhbet û fêkî û meywe û zewze û welhasil tiştê ku temetuh tê daye dikin. Feyetemetteûne evan ehlê cennetê kêf dikin tareten carna bi milaebetil hûrî. Bi le'ba bi hûrî'îna ve. Ya Rabbî tu ji mislimanan me re jî bikî nesîb. We tareten bi muanesetîl îxwanîl mu'minîne. Carna jî bi hevaltiya ewan birayê xwe yê mu'min bi wî hawayî temettu'ê dikin, kêfê dikin, yaşantiyê dikin. We etbe'nahum û em tabi'ê wan mu'mina dikin zurriyatihim. Zurriyetê wan jî em tabi'ê wan dikin. Yanî em ciyê zurriyetê wan jî bilind dikin, em zurriyetê wan jî digihînine wan. Qala Resûlullahî sallallahu aleyhî ve alîhî ve sahbî ve sellem, xwe Pêxemberê Xweda selat û selam lê bin, Înnallahe yerfe'u zurriyetel mu'minî, Xaliqê alemê bilind dike zurriyeta mu'min, Wî bilind dike fî derecetihî di dereca wî de wî bilind dike we în kanu dûnehû welew kî çiqas zurriyet kêmî wî bin jî dîsa Xaliqê alemê wê zurriyetê bilind dike lîteqerre bîhî eynûhû bîhîm eynûhû ji bo ku qerar bigire yanî ji bo ku çavê wî ruhnî bibe Stêrka neke, bi zuriyeta wî çavê wî qerar bigire, stêrk mistêrk jê neyên, hesret û kedera wan nekişîne. Xalqê alemê wan jî digihîne merteba evê kî, evê ku bav û kalê ku ciyê wan bilind e. Timme tela Xaliq Resûlê Xweda aleyhîsselatu wesselam xwend, hadihîl ayete, vê ayetê xwend, Feyecma'ullahu lehum Xaliqê alemê piştî ku vê ayetê xwend îcar Aposu Mexşerî dibê dibê Feyecme'ullahu lehum Xaliqê alemê cem'e dike ji wan ehlê cennetê re enwa'a surûrî çeşîtê kêfê bi seadetihim fî enfusihim. Bi seadeta wan di nefsa wan de ku seîd in û we û Xwe Teala enwaê surûrê bi seadetihî we bi muzawecetil hûril eynî di nefsa wan de wan seîd dike, ti elem, ti nexweşî, ti rihetsizî, ti qelbrihetsizî, qafa bo yorgûnlixî, betilandin tişkî tune. Û we muzawecetil hûril eynî û Xwe Teala wan dizewicîne bi hûr û eyne destê xwe damin stî hevdu. We bi muanesetî îxwanî bi hogiriya birayê wan ên mumin, we bi îctîmaî ewladihîm we we bi îctîmaî ewladihîm û ewladê wan cemh dike û we nesluhum bîhîm we neslihîm bîhîm. Wisa ye Seyda. Gere wisa be. Ha gere wisa ye. Bi îctîmaî ewladihîm û we neslihîm bîhîm. Nesla wan wan cem dike bi wan re ji bo ku daha dilê wan rehet bibe, kêfa wan zêde bibe. Sima qale Xaliqê alemê got, Bi îmanîn elheqna bihim zurriyetehum. Bi îmanîn ey bi sebebi îmanîn azîmîn refî'il mehellî, bi sebeb îmanekî pir mezin ê ku teşwîş û Û ez ji te re bijim şek û reyb tê de nîne û ew îmana ku ciyê wê bilind e. A Xaliqê alemê wehewe îmanul abayî îmana bav û kala ye. Îca Xaliq dibê elheqna bi derecatihim em lahiq dikin bi dereca wan bav û kalê ku îmanê wan awa quwetî ne, em kê lahiq dikin zurriyetehum zurriyeta wan We în kanû ev zurriyet la yestehîlûnaha ku ne ehlê wê dereceyê ne, Xaliqê alemê ewanê anêka jî çi dike, ewanê anêka jî li heqê bi wan ava dike. Hêja dike jî tefaddulen aleyhim, Xaliqê alemê we ala abayhim, hem fedlê, qenciyê bi wan zurriyeta ku wan digihîne abayê wan ciyê wan bilind dike, û hem jî qencî bi bav û kalê wan dike, lîtetümme lîtutemme surûruhum, ji bo ku bê tamamkirinê ya lîtuti lînutimme surûrehum, em ji bo ku em kêfa wan tamam bikin, we nukmîle neîmehum, ji bo ku em nîmetê wan tamam bikin, em mekî Xaliqê alemê ewilî hûrûîna, paşê hevalê wan ê dinya, hevalê wan ê bi îman, Paşê zuriyeta wan jî digihîne wan, Ya Rabbel Alemîn, ji wiya xweştir ya Rabbî çi heye em bikî nesîb ya Rabbî. Ma Remezanê. Feîn qulte ma ma'na tekrîrîl îmanî? Hewlî got wellezîne amenû wettebe'ethum zurriyetûhum û bi îmanîn elheqnahum. Îkî îmanê deh cara tekrar, du cara tekrar. Qultu ma'nahu ma'na tekrarê ev e, Eddelaletu ala ennehu îmanun xassun azîmul menzîletî ava ewil, îmanekî wellezîne amenû îmanekî xasî mezin e. Ma ma'na temkîn? Ev ya ku îmana pê ew ê be, îmana Zubê Seyda. Mela Abdkerîm te tişkî got Mela Abdkerîm. Min got tenkîr il. Ya dengê Tenkîra bi îmanî Seyda got tekrara îmanî min got bi ma mana tenkîr il îmanî. Mana fam mana tenkîr il îmanî Seyda asabekallahu xeyr ya. Xweda ji te razî be. Min digot qey dibê tekrîr il îmanî wellahî çavê min wisa xwend. Tenkîra bîîmanî ku dibêje ya Seyda Xwedê ji te razî be. Manahu, Eddelaletu ala ennehu îmanun xassun azîmul menzîletî, îmanekî xas e û menzîla wê îmanê mezin e, ewa eva ava ye. Yanî ew tenkîra tenwîna te'zîmê ya, ew tenkîra wî tenkîra te'zîmê ye ya. Tenkîr ji bo te'zîmê wekî digo şerrun herre digo şerrun azîmin. Belê. ويجوز أن يراد إيمان الذرية الذاتي داني المحلي إذا ألحقنا ب آية كريمة ده بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم إجا إيمان إيمان ذريته أو إيمان كمترج إيمان آبائه كأنه قال. Xaliq wekî ava dibêje, Ca wexta ku îmana zuriyetê be, kene qale bî şeyî minel îmanî, bi hindik tiştekî ji îmanê jî ku la yuehhîluhum ew îman wan nake ehil lî derecatil abaî, ji dereceta aba ra wan nake ehl, ema fadlen ji terefê Xweda da elheqnahum bîhî, em wan zuriyetê li heqê bi wan aba dike. We quri'e ewa di ayetê de jî ewa hatiye xwendinê. We etbe'ethum zurriyyetuhum. Yanî zurriyet ve fail. Û we ittebe'ethum zurriyyetuhum jî hatiye xwendinê. Û we zurriyatuhum jî hatiye xwendinê. We quri'e qîraetekî we zirriyatihim, zirriyatihim bi kesrî zalî, yanî ku rê kesre ye, ji bo xatirê mitabeeta rê zalê jî meksûr kirine. We wechun axer, wechekî din ê ca em bêjin, we hewe wechê axir ev e, me got ellezîne amenû heta bi ser bihûrîn înîn we zewwecnahum bihûrîn înîn me wisa mane kirin. Wellezîne amenû me got heta bi ser wê dihê dayê. Em awakî dî ca mane kirin we hewe ev e, en yekûne wellezîne amenû mubtedeun, ellezîne amenû mubteda ye, xeberuhu biîmanîn elheqna bihim zurrîyetehum. Ev bi îmanîn elheqna bihim wellezîne amenû ê ku îman anîne elheq wettebe'ethum bi îmanîn elheqna bihim em li heqê bi wan ehlê îmanê dikin zurrîyatihim ya zurrîyetehim we ya zurrîyatihim em zurrîyeta wan li heqê bi wan ve dikin wema beynehuma û di navbeyna elheqna bihim zurrîyetehim ê ku di navbeyna wan de ye ew çi ye? Ew jî eviya ye. Ez wina wellezîne amenû û heta bi îmanê Wettebe'ethum zurrîyetuhum Wettebe'ethum zurrîyetuhum. Oldu ya bu. Mele. Teb'a ve beynema ihtiradun. Cümlekî muntarik. Peki wema eletnahum min amelî min şeyin çi ye mana wî? Wema neqasnahum. Yanî em kêm nakin, nuqsan nakin. Yanî wefferna aleyhim em kamil dikin, pir dikin li ser wan cemî'a ma zekerna ew tiştê ku me gotin tev em li ser wan pir dikin. Ew çi ne? Mine sewabî, ji xêra ku qarşî îmanê de, we tefadulî û qenciya Xwedê ku li wan dike, bi hevalê wan re wan dide guriştirmîşkirinê, li qarşî hev dûj qarûdinê, sohbetê dikin û zurriyetê wan lahiq dikin jî û tevî viya jî van qenciyê Xweda wema neqesnahum em nequsan nakin ji wan mîn sewabî emelîhîm ji mikafata xêra emelê wan mîn şeyîn ji tişkî em kêm nakin. Seyda weferna yani mana em bol dikin ha yani keserna. Kesî bolkirin dibe çi seyda dibe pirbûn. Weqîle manahu wema neqesnahum min sewabihim şey'en nu'tihi el ebnae heta yelheqû bihi ey yelheqû bihi. Yanî mana ayetê gotiye ev e, Wema neqesna em aba nuqsan nakin min sewabihim ji sewaba aba şeyen tiştekî em nuqsan nakin. Nu'tî em wê sewabê bidin el ebnae em bidin zarûka xêrê bavû kala em bidine zarûka û pê wan bilind bikin heta yelheqû bihim heta ku zarûk jî zurriyet jî di heqê bê bavû kala bibin em sewaba wan kêm bikin em bidine vana evana bilind bikin em wisa nakin. Înnema elheqnahum em zurriyetê li heqê bi wan dikin leheqnahum bihim ela sebîli tefaddulî ser sebîlê tefaddulê yanî ku ev ya fadlekî qencîkî xaliqê alemê ye qencîkî bi wan ehlê cennetê dike evê qencîya nika ew fadla Xwedê ye îca Xwedê Teala zurriyetê berjor dide. Qurî'e Di ayetê kerîme de eletnahum wehewe ev eletnahum mîn babeynî. Min elete ye'litu ev yek ve min alete yu'litu yulitu yulitu. Ve min elate nîne elate Nasıl da ev ya yanlış ya ibara alate ibaret yeke şifatı ne? E'lete ya esasen alete e'lete yu'litu. Yulitu ye ya. He? Yulitu jî yu'litu ye nasıl? He, evet. Yani cibabı ef'ali. Elate, elate mesela elate vaka emate var ke emate yumitu. Elate İza yumitu. mesela ki emate yumitu elate emate. Tamam. Peki kızım elate kapke babı ef'ali. Elate, emate. Şu mesela ana emate. Nece e emeteye. Vaka ekreme. He? Şimdi emate. Elate, eliyete, ecabe, ecvebe. Söyle sade mi ki? A A L T E E L T Seyda Evet. elate, elate. He? Seyda elate, elate, eliyete, ya eliyete ya elvete. Yani ya vaviye ya yaye. Kalbe el, kalbiye be elife, iltika sakinen nava elife, u te dağatiye elif çi hasfi, ya elet. Tamam. Elate emate aynı biraz da emate de ama mıciki da aynı keşaf min elatena alete yulitum diya. Alete be yulituye, ne yulituye, yulituye. Yulitu yulitu yani. Yulitu, yulitu. Yulitu yulitu. Alete yulitu. Ola edem ya alete ya seyda. Ev de be Yani elate, elate, elate. Elate, elate. Bele. Anspaziya dişani ve bütün vevka ve çeyneme yani ku. Mesela vra o sadre de ica cikidine nizanı. Aynı keşaf seyda. Ve emdennahum ne geçne üzerine ise ve tebanahum ve ma eletnahum. Seyda tamam. Evet. Seyda. Bele canım. Aynı keşaf القرآنية شكل القرآني الباحث القرآني سيدا Bele. دوي دريدا دوي من آلته يؤليتو دبيجي Alete. كآمنه يؤمن He? Cemaşeri. كآمنه يؤمن Demek ki Vay ew tê ez ona waş xul tê ew li pey wî ye vay ew eva ku tu jî divê tê ha. he, Ew vay tê ew ayrı ye ev ciddi. ew jî tê tecelet kî. Tamam. Ev ya ne alete ya. Tamam şey, tamam. Ev ya elate ya. Tamam. Min late min eletnahum min elete yu'litu Elate. min elate yulitu kemate yumitu ve eletnahu ve aletnahum icat yapandın min alete yulitu. Açadın riyakete demek ki amene yumitu orası. Velitnahum icat yapandın evca min late yelitu ve veletnahum icat yapandın min velete yelitu ve manahunne vahidu mana tebayeke xodeş terazi bey. Kullu mur'in bima kesebe rahin. Rahinun ey merhun. Fail mana mef'ule. Keenne nefsel abdi rahnun indallahi bil amel. Peki ku nefsa abdi rahnel cem khadi be amelihi. Bil amel salih ellezî huve mutalebin bîhî bi amelê salihê ku însan pê tê talebekirinê ji teref Xwedê de Xweda me çêkirî ku em jê re taet û îbadet bikin. Kema yerhenu rreculu ebdehu bideynin aleyh Çaw însan ebdekî wî hebe dike rehîna deynê xwe, ev nefsa meriv jî merhûne ye bi emelkirina ku Xwedê Teala emrê meriv pê kiriye ku meriv bike. Fe in amile salihen, ya Rabbî ji me bikî nesîb emel salih be, fekkeha. Nefsê diqetîne, xelas dike, we xelasa, wê xelas dike ji agirê cehennemê, ji ezabê Xwedê. We îlla eger emel, el-îyazu billah, salih nîbe, ew beqa wê dide ezabê. Nehlek, wê xerq dike, batmiş dike. Xaliq dibê, We emdednahum we zîdnahum fî weqtîn ba'de weqt. Di wext piştî wextê de bi emdednahum bi emwa bi çi bû? Bi fakîhetîn ne were? Ez bixwînim ji te re ayetê. E wela xêra xwe bixwîne. We emdadnahum. Ez zonan. We emdednahum bi fakiyetin we lehmîn mimma yeştehûne. A emdednahum bi fakiyetin we lehmîn mimma yeştehûne. Bele. Û we zîdnahum fî weqtin ba'de weqt. Yanî hin bi hin em wan zêde dikin. Yanî çiqas derbas bibe jî di cenetê de sureklî zêdebûnê ye, nuqsanî el'iyazû bîllah tune ye. Îca yetenaza'ûne ke'sen yete'atewne we yete'awerûne, yete'atewne didine hevdû, we yete'awerûne li hevdû digerînin, hum we culesahum ew culesayê û rûniştiyê wan in, Culesa min eqrebayîm, ji merivê wan zuriyetê we îxwanî, birê wan ê ku misilmanê ku hatine sohbeta hevdu. De îca yetenadaûne yeteatûne didine hevdu ke'sen. Yanî esas bardax nine, tiştê ku di bardaxê de ye xemr e. Ew ê xemrê jî la lexwe fîha yanî fî şurbiya kelam ser esa mudafekî ye, di vexwarina wê de Kelamê beredayî ku hişê me re here kelamê beredayî bike tune, wela te'thîme û ku tiştekî ku la lexwe wela te'thîm, tiştekî me re pê gunekar bibe xeberdanek tune. Ey la yetekellemûne fî esnaî şurbî bi seqetîl hedîsî, bi hedîsê bi xeberdanê yanî ku dişikin yanî ku wisa Ji devê me derkevin me pê re xelqê xwe re hesiz bike, kelîmê wisa dernakevin. We ma la faîde tehte û tiştê ku di binî de fayde tune dernakevin. Ke fi'l mutenadimîne fî dunya ala şerab wekî fi'la ewanê ku nedîmê hev in, hevalê hev dûne di dunya de li ser vexwarinê fî sefehîhîm di ehmeqiya wan de We erbedetihim û di erbeda wan de yanî ku li nava hev dikevin û şerqiya dibêjin û tirkiya dibêjin û cêrê hev dikin û elhasil a tiştî wisa tune. Wela yef'elûne ma yu'thimuhum yu'themu bihi fa'iluhu û tiştî ku pê gunekar bibe ê ku failê wî wê wê gotinê ya kirinê tiştî wisa tune. Ey îthmî lew fealew eger ku bikirayê bê nisbetdayîn bal guna ve tiştî wisa nayê kirin. Fî darî teklîfî di darê teklîfê dinyayê de. Ew çi bûn ew tiştê ku dikirin dihatin nisbetdayîn bi bal guna ve mînel kezîbî ji derewa we şetmî ji xeberê pîs wel fewahişî pîslixiyê. Ê vana wisa tune, îca çawa ne yê wan? Fa innema yetekellemûne bil hikemî, hikmet xeber didin, wel kelamil hesenî, û kelamê xeberdanê xweşê. Mutelezzizîne bîzalîke, bi van xeberdanê xwe û ji te re bi vexwarina xwe, bi xeberdana bi hikmet ji xwe re lezzet dibînin. Çima wek tersa ê dinya ye? Li'enne uqûlehum, uqûlê ehlê cennetê, sabîtetun gayru zaîletîn. Eqlê wan di cî de ye, eqlê wan ji serê wan dernayê. Wehem ehlê cennetê hukema û ulema û ne weka dinyayê. Hem hakim in, tişta bi hîkmet xeber didin û hem jî bi zanebûn xeber didin. La lexwe we la te'sîme. We quri'e la lexwun fîha we la te'sîmun bi demê jî hatiye xwendinê. Yatufu aleyhim gilmanun lehum lehum yani memlukune lehum. Dama milkiyeti. Awan gilmana evanin. Mahsusune bim khası buam ji wan ayrılmış na. İca ew gilmanun meknunun. Meknunê mahfuzê fi sadeti. Di ewa xwe de ye, di zarfê xwe de, di viaya xwe de, firaqa xwe de ye. Yani pê daha parlamış bibin ew. Çima? لِأَنَّهُ ratben ahsenu ve asfa. Çünkü لِأَنَّهُ ratben sadat ew lülük ratbin daha hoşiktirin, daha parlaktır. Veya meknunun manavi ew mexzun hatine xezinekirini yani hatine Depolamışkirin. kirin. Çima hatine xezinekirini lü'lü'ê ku mexzunun yani ku di xeznekî da di cîkî da wan muhafaza kirine. لأنه شان لا يخزن إلا ثمين الغالي القيمة. ناي خزنكرني إلا أو بيكو بغالية الغالي القيمة قيمتي بزيدية أو تي خزنكرني دي بلا زرار نك. وقيل لقتادة قد تترى قلتني هذا الخادم الخادم أوان غلمان في لؤلؤ مكنونين وكل كلؤلؤ مكنونين الخادم أوان فكيف المخدوم؟ إذ خدمتا ويتكرني أفندي شواي فقال قتادة قلت قال رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم پیغمبر خدا صلى الله عليه وسلم قلت والذي نفسي بيده أو خدايك نفسا من قدرته إن فضل المخدوم على الخادم كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب. وكي فضل هيبا شاد لسر السيق. وعنه عليه الصلاة والسلام پیغمبر خدا صلاة والسلام به إن أدنى أهل الجنة منزلة من ينادي الخادم من خدامه فيجيبوه ألف ببابه. يا ربي أن أدنى أهل الجنة جيت منزلتها ألف من ينادي الخادمة من خدامي قابك خدمتي خدمتي خدك فيجيبه ألف. شنا يكيد حضاد بورنة حضاد بباب تقابل هيك أم لتلا حاضر البورن كرمك كرمك بالش وأقبل بعضهم إمارة سيدة. بس بس. بس. أيوه بس. روشتي براو قبيلة. أصابكم الله خيرا كثيرا.